dimanapun kalian berada, semoga kalian sehat selalu, dimudahkan rezekinya, dipermudahkan urusannya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Jadi kali ini gue mau sharing tentang karbu PE28 atau 26, 24 atau yang lain lah. Kalau di pagi hari atau musim dingin itu kadang susah hidup ya, soalnya gue pernah ngalamin. Jadi gini, ada 3 hal ya. Ada 3 hal dalam karbu PE kalau susah hidup ketika musim dingin. Yang pertama, anjir, malah jam skipnya potong guys. Patah guys, sebelahan aduh. Nah ini, oh sama guys. Jam skipnya tidak hilang. Yang pertama, biasanya kalau susah hidup itu jam skipnya terlalu irit ya. Susah euy. Bentar, buka dulu ya. Nah, ini kan ada strip-stripnya ya. Bentar, fokusin dulu. Udah jelas, maaf ya, kameranya kurang jelek. Agak jelek. Kalau terlalu irit di pagi hari biasanya susah hidup. Nah, strip kedua kelihatan nggak? Kalau bisa, yang strip ini di tengah itu teh udah normal ya. Normal ini teh. Aduh, udah hese gusti dagung. Bentar ya. Wah, hilang guys. Jadi gini nih. Ini yang normal. Irit enggak, boros enggak. Pokoknya yang di posisi garis ketiga. Nah, susah lah. Pokoknya mah harus garis ketiga. Nah, ketiga ini. Nah. Terus yang kedua, bisa di pilot jet. Terlalu kecil. Terlalu kecil ya. Bentar, buka dulu. Pilot jet terlalu kecil. Nah, kita kalau ada uang, ada budget, kita bisa beli yang ukuran, kita punya ukuran berapa ya? Aduh, lo barengit, isti. Ini tuh kalau gak salah ukuran, mana ya, gak fokus ya? Oh, 38. Nah, ini tuh udah sedang sih. Tapi kalau lebih enak itu ukuran 40. Itu enak buat gas ya, pol langsung naik. Jadi gak tekor. Kalau ini normal lah, gak irit gak boros. Nah ini nih, kalau kalian di pagi hari atau musim dingin kalau susah hidup ya ini kendalanya nih, terlalu kecil, lubangnya terlalu kecil. Kalau kalian gak ada budget bisa loh di apa dioreng-oreng pakai cerumentul lubangnya supaya agak gede gitu, gede dikit. Agak gede, dicolok-colok, digare-gare. Soalnya saya pernah ngalamin pas mau kerja jam siang, terus motor susah hidup, astagfirullahaladzim. Kalau gak sabar itu motor udah aku bantingin loh. Terus yang kedua, posisi lampu harus sejajar kayak gini, sejajar sama ini. Kalau terlalu gini, otomatis bensin yang ada di itu wadah penampungan bensinnya sedikit ya, jadi gak bisa naik, jadi agak susah hidup. Terus kalau sedikit gak bakal masuk ke sini, soalnya kan lampunya terlalu ke bawah kayak gini nih. Walaupun hidup juga itu sih harusnya harus digini, dibungkem kayak gini, baru hidup. Kalau metik kan agak ribet ya, kalau dibungkem harus buka ini itu. Baik ya, bisa lah ya itu. Jadi kesimpulannya, kalau kalian
susah hidup di pagi hari. Ini yang pertama, pilot jet kurang gede, oke? Coba kalian ganti deh, atau orek-orek supaya lebih gede, dijamin tokcer. Udah segitu aja ya, berbagi pengalamannya, mudah-mudahan bermanfaat. Dan jangan lupa subscribe, like, share, dan komen supaya channel Aing teh bisa dapat kembali. Aduh, maaf ya, aku tidak asli dari Sunda, jadi agak-agak gitu. Mana atuh skip lah, agak-agak kasar ngomongnya, soalnya aku teh asli Sunda. Duh, foto aja dulu guys. Udahlah, mudah-mudahan ini video ini bisa bermanfaat buat kalian ya. Oke, skip aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.